mafuta ndofunika kwambiri. Timathira mu galimoto, ndege, sitima. Katundu amayenda from one place to another chifukwa cha mafuta. Timapangira maplastiki, fertilizer, magetsi, sapato, Colgate, shampoo, carpet, and even chemical. Katikati mwa nkhondo yachiwiri, maiko ambiri, especially Europe, Asia, Africa, anasalazidwa. Ku America zonse zinali chimake. Tiyerekeze panopa akumenya nkhondo. Irani ikupulisa maiko ena ngati Saudi Arabia, Israeli, Dubai. America is intact chifukwa ndikutali. World War II, Adolf Hitler anaphwasula mafactory ku Europe, Africa, and even Asia. British pound ndi anzake anachepa mphamvu. Pofika 1944 ku Bretton Woods Conference, maiko anavomereza US dollar kukhala world currency. 1973 kunali nkhondo pakati pa Aluya ndi Israeli. Malonda a petro anayima, kunali oil crisis. Osakhalisa, America inapita ku Saudi Arabia ndikupanga agreement. Anawuza kuti kuyambira lero kulisani mafuta in dollars, ifeyo ndikupasa chitetezo. Potero maneba za Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Oman, United Arab Emirates and Qatar anachita chimodzimodzi. Pamenepa equation yake inali motere: aliyense akafuna mafuta ndipo mafuta awo akugulitsidwa madola, zotanthauza kuti choyamba mupeze madola. Timaona ku Malawi forex ikasowa mafuta so masowa. System imeneyi imatchedwa petrodollar. Ndiye pali maiko ena anayesera kutsutsa. America inayikira masanction wakhaulitsa. Mwachitsanzo Saddam Hussein anamuka. Ndikuna pano mafuta ku Iraki akugulitsidwa madola. Colonel Muammar Gaddafi amafuna United States of Africa one currency, anamusoweza. Libya noyo ndi petrodollar. Venezuela komanso Iran amagulitsa mafuta ili Chinese currency. Lero anapeza mafuta. BRICS nation, South Africa, China, Russia, India, Brazil anayeserapo business kugwiritsa ntchito ndalama zawo, but still akugwiritsa dola. Mwachidule, America imatoya misonkho pa dziko lonse lapansi. Ngakhale kumalawi kuno mukakwera minibus, ndege kandi kabaza mukupereka msonkho ku America. Mafuta akugulitsidwa madola, ogulitsa nayenso akapeza madola amakapanga invest ku America. Saudi Arabia mwachitsanzo, makampani aku United States, Uber, Facebook, Microsoft, Starbucks, Blackstone, Lucid Motors muli mashare aku Saudi Arabia. United Arab Emirates, Coca-Cola, Vodafone, matimu ngati Arsenal, Manchester City ali pansi pa Dubai, Abu Dhabi. Arsenal, Fly Emirates ndi ndege za ku Dubai ndi zimene zimapereka sponsorship and investment. Manchester City, Etihad Airways ndi ndege za ku Abu Dhabi ndi zimene zimapereka investment and sponsorship. Vodafone muli mashare aku United Arab Emirates. Pali kadziko kachiluya kulemera kwambiri, Qatar ali ndi mashare mu Volkswagen, Barclays Bank, London Stock Exchange, Total Energy, Heathrow International Airport. Mukapita ku London kuli building ya Italy, The Shard, eni yake ndi Qatar. PSG Football Club and even Braga ya Portugal. Michael Kayatsa wa HRDC chifukwa HRDC ndi branch ya Malawi Congress Party. Zimenezo aliyesa kudziwa. Ndiye Kayatsa wapezapo advantage nkhani ya hotelo
kuti agwetse boma. Ndiye timafuna timuuze Kaiyatsa sukudziwa chilichonse pa nkhani ya hotelo. Zonse zimene mafotokoza mukoza kuona akuti ayi anduna akuti abange resign, wakuti abange resign, akuchita target akwakuwa boma. Amalawi ndimafuna ndikupatse chitsanzo. Mwapita ku Joburg mukupeza ndalama, mwantumizira sister wanu 50 million. Sister, ndisunge ndalama iyi ndikamabwera ndipeze. Inu pobwera ku Malawi mwapeza kuti sister wanu ndalama anaononga. Kodi pamenepa muchita blame amayi anu kapena sister wanu? Chifukwa pamene matumiza 50 million kwa sister wanu amayi anu sanadziwe. Mwatumiza ndalama, sister wanu waidya, inu pobwera simunayipeze. Now nkhani ya hotelo, ma civil servant akusungisa ndalama Old Mutual, Continental Asset Management komanso Nico. Ma fund manager tisungireni ndalama tikadzafika 60 years mu 2042 tidzayipeze. Ndiye ma fund manager amenewa ayamba njira zawo zosungira ndalama. Old Mutual yamanga chitapwi hotelo, akuna kuti no tikasunga ndalama ku bank ndalama idzakumana ndi devaluation. Ndiye timange hotelo pa chitapwi, akumanga chitapwi hotelo. Anatuza kuti 43 billion lero aononga 135 billion. Amene akuononga ndani? Old Mutual. Chifukwa ndalama ndapatsa Old Mutual sungani 500 billion, ndiye waja kutenga ndalama ija ndikumangira chitapwi hotelo. 2 Nico, Continental Asset Management tauza kuti tisungeni ndalama. Iwaja akopa devaluation, atenga ndalama ndikugula Sigege Hotel 21 billion, atenganso ndalama ina ndikugula Maisi Hotel 120 billion. Chimene akufuna iwowa ma civil servant akadzafika 2042 ndikumalandira pension adzapeze ndalama zawo. Ndiye wina osazindikira akupangisa press conference ndikumachita blame Ministry of Finance, Reserve Bank ndi anthu ena aboma. Nkhani yayikulu sakudziwa kuti contributory ndi chani, pay as you go ndi chani. Wangomva kuti pension fund yagula hotelo, maganizo make wamba kuchita blame anthu amene akuaganizira kuti amasunga ndalama. Ndiye timafuna tiwauze Akaiyatsa pamodzi ndi HRDC, there are 2 types of pension funds. One, pay as you go. Anthu akapanga retire after 60 years amasidwa zawo kugwisa ntchito misonkho ya MRA. Hotelo akapita ku nyumba every 14 mwezi uliwonse amakandiranso zawo kugwisa ntchito Ministry of Finance. Tiwadziwisa Akaiyatsa lero kunena kuti ndalama za pay as you go zimachokera ku executive under Ministry of Finance amene ali Joseph Mwanamveka komanso Accountant General. Contributory eri yake ni ma fund manager. Ndalama za hotelo zachokera ku contributory. Signature amene asayina kuzitusa ndalama nda Continental Asset Management amene ali fund manager. Amalawi tisamvere amaumawo amenewo akulira ali ku opposition. Nkhani ya hotelo tikudziwa anthu amene akula hotelo, tiye ntipake blame anthu amenewo atifotokozere ndi chifukwa chani anakula hotelo, anapereka ndalama chifukwa chani. Anthu amene akulawo ndi amene angafotokoze. Musambe kupaka matope anthu amene sizikuwakhudza. Even signature zoti kumagwidwa hotelo sakuzidziwa. You cannot blame them. Please. Awa Akaiyatsa kakhuta chani? We don't know. Anali kuti 5 years. Where were you the last 5 years? Akaiyatsa. MCP diehard. Lero uli busy kufuna kukwesa boma. Akwesa 2019. Akwesa 2019 kuti akalankhula Amalawi amvera. That will not be accepted. Tikuze Amalawi boma timatenga kugwisa ntchito ballot paper. Zimene munachita 2020 kutenga boma kugwisa ntchito makoti sizingachitikenso.
Amalawi anachangamuka. Tengani mboma ogwisa ntchito ballot paper. Zimachita kuonekeratu kuti amene ndimapikisana nawo His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party analara tsogola kotero kuti sanga presidential.